3 2 1 ملاشكيل دو تريب من شايق ليف نانو يخطا اس ميريكا باس اگس به ريليجي اگس اهرلنا Scéimhle hóireacht agus cogaíocht, filean agus bainnean. Fuaíochta agam ón luan an séúláidíag mí bealtaine 2017 agus seolín is chosúil go bhfuil Venezuela ag Titim a Chéile agus sin ceann na fadhbhnaile córais cléithech córais libreálacha mar sin bachtar be Nicolas Maduro ggóirbocht tá tanim dearmataí agam agus ní raibh an chóras ré do cheannaire nuan agus tuairiscítear an seo go bhfuil ag teip ospidéal Venezuela agus geile gur na tíre sin ag tuairt waí. Tá peantar pictiúirí de hálaí foilteacha agus áthais leab bháis a thuaireann go bhfuil an náisiún bhruach dheirchíime políteacht bhóid. Móide gan leiscéal. Scéal áitiúil as nuamhrach faoin chaoi nár ina neacha daoine áirithe i reilig Heart Island an Heart is dócha amach Franks gur bé Mass Leola Dickerson bhí an soort searbhónta chalíneam sire cócaire bhéidir deach áirithe lig a cóid dá fánacht a gan éileh sa marabhlan agus chuireú go Oileán Hartaí. Milton Weinstein chuireú Oileán Hartaí sa réis gur úsáidú a chorp mar chorp torganamh Ciro Ferrer bhuailúitíine agus deachaltra me se Queens agus gan airigh idirbe chuireú go Oileán Hartaí. Zaraman Gooden
Kulre fierwacht a waher sílim in a gortaí go donna dimpist rochar agus fur sé bás agus gan an tarigid chun é a chur airt chuirwer ile an harte. Is je seachtaíag bei dat knitu wacht. Chéile a plan a bhfuil a cheannacht cháilte ige sa Phacastáin marall ionsaithe ladran ag pleanáil go bhfuil si pleanáil chuige sa tSiria. Sér tá géiste acu ná dúchlan ISIS a thuirt ba jab acu. Ní léon rud deile le rátha gom faoi sin. Táthar ag tuairt le fios ag súla de chuid den fortí fablochtánaí ag for Donald Trump tús níos mó tholadó an rud a bhí méid i rá sé. Cuirsiniste dúnstaéis sin méid a dúirte ach cínte tá an pártaí ag géiríteach le chéile tíomhthír Donald Trump. En federálach I Florida a bhfuil mac trasgnéasach aici sé sin ba chalíné dar banna Amanda go dtí go raibh sé fiche híon agus am sin thugra sé gnéasa go ahrú go fearr ar nó agus Rodrigo sanam dóis. Tá an tuachtarán Obama ar cuairt in Vietnam agus séard is chuspóir aige ná chaidrimh a thógáil seachas hairint ar thaobh sin na staire. Agus nach chin mar a bhíonn sé a gcónaí le Meiriceá. Mar óid siad na céile agus scór bliain na dargaíonn fiidir le mór an eile rá sin. Dhéir sé áirthe as go chuir an neolalas faoi.
Tá fatí sort of mar an brimocht. Or man isna brimocht bragail, sin fágáil na Breatnaigh a bhéin ó Brexit an bhéarla. Tá orpaí ó go bhuartha faoine dár agus tá rionteach a bhíh smaoine Hírán Bhreatnach ach go na hagla. Tá ceann fórne an áram ag rá gur leagú an iommarcha béime friscéimhne thuireacht le déanaí. Agus nachhfuil saidúirí Meiriceá réitithe go maith do chogaíocht, do gnáchogaíocht. Tá mecniúr as man teach a tuairt amach tá sé chuidirí a bhaile man teach as a gáardí na ghlán amach is cosúil chun luach na dithe sa chóir san nacht ordó. Dick Wolf agus Law and Order. Níor bhreanna mé níos mó ná episód amháin chláircha a riamh. Ní léon róghúile gom in sna drámaí nóisimeachta seo. Nóisimeachta na bólíne go háire. Ach sé bliana tar éis gur chuireadh Law and Order ceall, chun sin iontas orm, ní raibh agam go raibh sé thart, bheannaí mar a leid sin telefísin a léichantí seo. Ach tá ceithre show nua aige agus tá gairí go maith leo. Telefísiú a réamhráide. Na upfronts. Níl liúan faoi na upfronts agus níl mé géirí caint faoi. Baineann sé leis na stáisiúin telefíse ach tá an tiriseoir seo ag fiafraí cé chomh fada agus is féidir leis na upfronts leannacht rá agus daoine ag fáile go telefíse ón idir líon. Angailte lei sin tá bhailnis cé ghaeilge chuirfí millennial na mílísí. Tá sunscoil na telefíse ag caitheamh airgid I dró na mílíseach ag súil go ngriamóí cuideide agus b'éidir sport alt faoi Yannis Pitsiladis chatha gur gréigeach é agus étópach ag prufa na féidirthachtaí díobh follanca sin sport follingte. Agus go háide táthar a tuairteáí marathón. Tá chlár telefíse ag RuPaul, Fair Play RuPaul, agus táthar ag caint faoi seanchar an chláir sin thochaí Meiriceá. Tá Adam Lindemann
Yiel Baskia, $57.3 billion in techten seo caite ag non-scrúdú naction goléir ag díolacháin ealaíne nuachta na seachtaine seo. Agus sin an méid. Well, is léir tá mé tarseach ach tá súil agam go bhain sibh teanna bheas an nuaíocht sin agus bhai míide caint le chéile rís ar a bhhaid tá súil agam. Idir an dálín bhíoch láid 10 agam go léir. Slán.